Ok, ntawm no yog kuv cov txiv zoo plab na cov no na. Cov no mas nws zoo zoo tshua kawg lawm, cov no zoo keb phiv noj khoom phiv tej lauj, zoo rau tus me nyuam los yog tus laus tus leej twg los kav las yom. Es yus qaug cawv na, es yus qaug cawv na ces lub no zoo tshuaj qaug cawv na. Hab zoo rau yus mus khiav pees los yus mus tua nag tua noog los mus hav zoov tej. Yus nqa ib ob lub no nrug yus na, mus yus muaj teeb meem xws li yog nab tus, scorpion los yog spider na, ces nws zoo heev ces yus nqa no ces thaum muaj teeb meem ces yus muab kaws tsuag tsuag na, tab sis kev siv no mas yus tau muab dlaim tawv no tev na, yus tev dlaim tawv no ces kom nws zoo li lub no lawm na, lub no kuv nyuam qhuav tev. Tab sis kev noj no ces zoo li lub no na, yus tau muab txav ob yaam na ces yus noj nrug honey. Yus noj nrug honey no nws mus paab yus lub plab hab nws mus paab yus tej roj ntsha uas nws nyeem nyeem los yog nws tsis zoo na. Ces lub no yog ib lub tshuaj zoo qaug cawv, zoo hawb pob txug sav, zoo ua npaws leej twg tau khaub thuas los yog covid na. Es yus tau covid ib zag lug es yus tej thaum yus kub tau ces yus mam li txug sav hawb pob na. Ces lub no yog ib lub tshuaj zoo na. Yog tus neeg nws yav tas los yus tau ib zaug covid na es yus thaum twg yus muaj mob tej yus kub taub hau tej ces xij rau yus rov qab txog txog siav na. Ces nej muab lub no txiav kiag luaj li lub no, txiav kiag ob yav ces ib yav noj pov qhov ncauj ncua nkhi nkhoom nkhi nkhoom nkhi nkhoom ces noj ntxuag honey na. Lub txiv na qhov yuav zoo thiab muaj zog tshaj ces yog ntxuag honey na, vim tias lub no iab iab xem xem os. Mas yog li no nej tau noj ntxuag honey na. Zoo li lub no na ces ib yav no, lub no los yog loj loj no ces muab txiav peb txaug na, ces nws zoo na. Ces nws pab tau yus lub cev thiab nws tseem zoo rau tus neeg uas zoo li yus nquag nquag muaj mob tau khaub thuas tas li tas li na. Ces zoo mob plab ulcer thiab yus lub plab npau npau los yus noj zaub mov tag zoo li yus lub plab mus ntsis lub lub li ntawd na. Ces lub plab tsis zoo mas zoo heev no na, tab sis lub txiv no lawv hu tias lub txiv zoo qaug cawv no na. Leej twg qaug cawv lawm no ces muab lub no zom tsuag tsuag los yog muab txhoov tsuag tsuag na, tsau dej los yog yus tus neeg ntawd tseem noj tau na, ces muab no nws noj tag ib lub ces li ib xuab moos xwb ces nws qhov muag pom kev tuaj na. Yog thaum noj tsis tau lawm no ces yog tus neeg uas nws muaj poj niam ces kom tus niam xo tsuag tsuag qhov ncauj ces muab nti kiag no tus txiv lub qhov ncauj ces nqos mus ces zoo no na. Vim tias yog niam txiv ces nqos tau cov aub ncaug mus ces haj yam zoo thiab no. Ces zoo thiab leej twg ua npaws kub kub cev na ces zoo heev lub txiv no na, zoo npaws thiab nws hawb pob txog siav thiab no na, nws zoo heev lub no na. Ces lub no kuv nyuam qhuav yuav tuaj txog no kuv tab tom ua yuav muab coj mus noj lub no na, tab sis kuv noj ntxuag honey na. Kuv yees loj loj ces lub no kuv ua ib pluag xwb nej pom zoo li no na. Thiab tsis tas li no lub no yog ib lub tshuaj zoo rau txiv neej thiab os. Tsis hais tus poj niam txiv neej uas zoo li yus cia li dhuav dhuav txoj kev hlub lawm no yog es tsis nyiam lawm no ces yus noj kuj pab tau thiab tab sis nws pab tsis tau heev na, pab tham ma das xwb. Tab sis zoo tiag tiag mas zoo rau txog siav hawb pob thiab uas yus qaug cawv na, tus neeg uas nws qaug qaug cawv lawm na, ces muab lub no tso tso tsoov tsuag tsuag ces muab do dej ces ib co kua dawb dawb cov no na, ces muab rau tus neeg no haus ces li ib xuab moos ces nws qhov muag pom kev tuaj lawm na. Kuv thaij rau nej saib, nej puas xoom cai, nej xoom cai no ces nej hu rau kuv, kuv mam qhia nej na. Nws zoo li no tej lub li no na. Tab sis yus tau muab tev daim tawv no, yog kom tev tau lub dawb li no los na, ces yus noj na.